le diu ko. Whātalo whātu le ngā whāloalo. Le nei tai o fou ma le asa fou le ngā le leo le li. O leo o tō ai mai le maniu. E lona nuu ma lona fioanga. E mai te foi o leo lotu sa ngā lue ai. O te wala watu ma le whāloalo se i o tātou tūtūla. O leo le a moli moli atu le sa. O lana uauna o leo so le tama. A wāle na sa minga o le nei tai a. Ma le ngā whāloalo te. Aua e te fefe, o au o le mua mua ma le muli muli. Sa au woti, au wola lava ue whaavavau. No fo ina mai e le li, ua ave ese ina e le li. Ia whaamanuina le suafa o le li. Aua le atua tu vale o tau loto. Ia o tau whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai fo i atea. E tele me no nofo ai o tau i le maota o lo tamaa. Ana le ai. Po o walu e sauni se me no nofo ai o tau. Awa o lo woti. O lo manuia lea. O lo wola foi o ia ao ke riso lea. O au nei o le toi tū ma le ola. O le whātua tua mai i antiau. E ui lava i noti. A e ola lava ia e whaavavau. A wāo anganga o i lato uma o e whātua tua. O i le ao o le li lava i. Pai o ainga loutou. Awale le tū. Tō ngā vale o le manu manu. O maia, o le tātou tāpo i antu i le tua. atu ia o tau le ali, a wae le lei o ia e whaavavau lava lo nalo. Na fo ina mai e le ali, o a vese ina e le ali, ia whaamanu ina le suafa o le ali. E whaasanga e o matai maunga, e o mai ai lo pisosoani, o lo pisosoani mai le ali lea. Sei o tātou tā.
Ua mātou lau tu ma le loto whanau ta mai o luma I le nei taia. Ina ua whātau ala whai ma e whātau whangua le nei mamalu. Ai maise o le tulu ilo nā au te tele. O lo mātou nu nei o le ulotu o a inga taitas. Ua mātou wa ai lo mātango fia o lo whamau. E ulava whoina ua mātou wa ngaia. Le tino mali o le uso. O lau au auna o le tamā o le tuangane. Pei tai le atua e le vai o mātou loto. A wā e whetalai lava e te le tu ua I mātou. A ua mātou te talo ma puluna unau le mana o loa ngā. Le lia le tua a fio mai a mo le tāpoi. Wha mawhana mai fina ngalo whanoa noa. Fina ngalo wha vau o ai. O tua whawhine o uso. O whanau, o mātua, o I mātou uma ua poto mai. O ainga I Samonei o ainga o tangi mai ala o le mawhai o na malanga mai. Ia to ia lava I lātou mai mātou uma le mana o le ngā. Ma e wha mawhana mai le li e whetala I mai a le li e. O mātou whalongo I lau fi. Ina ia mātou maua lo fi le mū le nei asu. O la mātou te tālo le tua ma futa ina tā penga uma o le nei asu. Ia tau manuia me uma. Fo ia le vi inga E tu mau lau fi. O la mātou te tālo le tua, mātou wala au I lau fi. E ala I sua whapele o Jesu Kristo le whaola. Amene. O le a tātou pepese ma vivi I le tua le vi inga E valsipun ma le lua. A mai ale pese le ia o na matu leo le avanoa, o I lava e fia moli mau. E tusa o le whaale me lave ma le liu o le nei asu. Ia, avanoa mo moli mau. Ia, o lo avanoa le itu le po le itu le fe lava le itu e fia moli mau ai. Ia, mo le soifua o le sunga e LORING. Te a mai ale pese valsipun ma le lua te nai leo tātou leo pai pese. O le a tātou pese ma vivi I ai.
pai mo mau mo loring. Ya. Tangi. Awal tangi. Lo teli. Ya, tangal ata tangal pese ya tangal me uma. Kau tar sanga ya kamul mul fa pu tan tu mul mau. Ya, tu bayama cara mai au. Le soli vale il mongo le tua le ne chaiau. Chaiau manvia, chaiau to. Le sulu mai le la lele versia io tato tino le ne chaiau. E fa ilo mai ai ma maofo le alofa lo tato mtaisili ya oema. Tauia no fa pia e o te fa tu lo atu le mongo le tua. Ale sao atu la whainga venga le neitaia. Susu mai o le sunga toina. A o le whengenga taulangi fōi o le awhioanga i sao sori. Fio iai matua i a liu whau ma liu whau. Susu ai a li i o whale ono. Hai pupui malu talenga papao ai lua malau nifsa e lua. Tulai ai ite. Tulai fōi ai pot. Le eisa na tonu o lo tangata whata wa e soli ai le maunga lea. Ai tau ia no whanoi mo whatulo watu lea wanoa wa au mai. E lua wala o tulai le neitai au. Ia leo tato vai. Wa ufil sa le fionga le malu i fale. Wa aku sa wa upo le malu i fale. O sa fo ia le sa o soli i por sa mangalua. Le wa ufil fu al malo keli. Langa kaukua ngai ai. A wawa nga au al malo. Langa ese leo nga le sala ese mal kamalo le kaukala. Kaukua fo i vai nga au al malo. Le wawa ai. Pa io ai nga malingai kaya. Langa nga whapkai sauskemi. Kalai fofoa. Ia onga vai nga au al malo. Onga leo o malingai kaya o whalwalo mawalunga lea. Onga le kaukua le saolokonga le. Sapi ai oi ma. Le la langi mo kako iai mai whainka la langi. Ai kula i ngai kai au ka waku selongonga e kasi pe lua. Lau a fionga le lau sunga toina. Pa ia o lau fia ngai kai au. E lua meu te fia watua. O le memo mua. O matua o tamalea. Matua o tamalea. Le lo matua le tina ia krama siu polu na ia. O te loa lo tuktukua e toa seanga a toa fix fulo tau sanga le tamaloa le tula ia. A lo tuktukua e tono le ainga nei. Nga li taia mai lo FAIVAE mai tina o tamale. Na inana wa ai el te leo le swinga. O le malosi o lo matua i tono le ainga. To aina me fai. Se tu loa ia. Ngai tamai ia anko Samuelu ngai ei maska malato. Au tu fine le. O tinao to miti nei to ina ia matua na litaya mai lola to tu fine le malonga to lua. O ia mata ia me fai e. E Samuelu, o ska,
o sionge ma fala, e o fo ia e sau, ma lako uma, le ka ua kunga ko e lako i ngō makai anga o kei loe ko kele o ko, a ka oku lako swafa, ku lou le swafa makai o aina, ma soifua i lako kongo le kalesia. Le lo makua fo i le kalesia ngai, grandmother o whangau ngai, o le memo muanga ngō loa, o li kaya mai o ngā kua a. O le mea longa lua fifa yaku lau kalanga kupu i le aso kalakua ngafi. E ese la wa ainga whai e lau kala i kongu, ngā ua mai pa ia o le ainga o FAIVAE. O le kala mo ia ma le kala sao. Ngā whai lau kala i le ainga ngā ua mai lawa ngoa, e le ngofo ia le sao mga lua. Ai ma ngalo le leo whai pule. Whainkai whangau ia ngā whai skala whapkai ia ngō lako ka mao lako ainga ia o mai. Ngā mawali i o le awa ngō whai mele nei. Se kam whai e koe se kala e kasi i pē lunga. Le maua lunga le ngā whē ngai ma le ainga o sao mga lua. A whai lau kala, so kuli le ainga o FAIVAE a warkamare. E ese la wa ai le kai au. Ngā whai lau kala i a pekuela, ngā whai lau kala le ainga. Ma o ma ue pe ngā whapea uma ainga. Rau pu mongi ma le kalsao le whalongo mai Karen whalongo mai fofoa. Le kala o ngā whai le asole. Ese le maka ngō fie le wa ai aku. O ko whē o ainga, o ka ngaka whai pinge o ainga. Ngō mainga ngei manga lua a warkamarea. Ne mori maua i le ngei kai au. Whapkai fofoa, whapkai Karen, whapkai a o kou, o le osi o le ainga le o kou kama. Wa le upunga maua e au le aso lea. O le longa lua le ngau o mai le ainga o FAIVAE, kei le ainga o sao mga lua. O le kemi mua, ngā maliu al kama o whangau ia. O ke mori mau, ke wasela mori mau. That's almost 40 years ago. Ngā maliu al kama o whangau ia. A lea kua koe o mai ia. I manga lua i pai, po o pai ala. Lea ka oko ia. A leo mai fo ia le ainga ni ngasu. O wha ngofo mo whapea. O se kama li i le maliu i le kule o ainga. Leo mai o ainga. Le lima ma fola le ainga o malu i fale. Ma lako uma ngō mai e ki a kongo o whaiwhe au, o punga o kamari. Ke ngofo le ngā aso e, o lau mo maunga le ngā aso, ngā whai e ala tala. Amu ia o kou le whangau. Amu ia o kou. Lea, whai akala, hosi a inga, kai au whapengei, e loa e lo hosi a. Leo langa i o LORING, ia, mo waluan ma loe le i wha umai LORING mai whangai kua, wha au LORING i whikuiwa. Ia, e o foi ngōri kaya mai o kele au kemi kei o le ainga. E sa wa LORING i o kemi o wha lawe me whapenga, au fofoa lava e whengai kei askat e whengai kei me o le ainga. O le message le neitai au e tato abatu ia o tau le whanau, se tu lau se upu ia tea. O le osi ainga. Kau kua ainga, osi ainga. Ai maise le au whainga venga lea tua. Lea lau kako i loa. O whia lava kako o iai. E kako i umai ai kongon manmat. Kako i umai ai kongon manmat. Kau ku ngama kako kako ainga. O le pese a lea vidiamu kulou lea o le toina. Ai le maliu sao mga lua. Le ainga o sao mga lua. O kou le whaia le falsalea. Fo ngua o sao mga lua le kuan man malu lea. Ai le o aku le ainga o sao mga lua lo. Pese a le atama. Le la kol skulu kausanga kalu malanga ia sao mga lua so solo. Ia o le a pese tamai le a pese. Kalsia ia. Ia kali mai le whangau leo lola e o kei o lo ainga. Le falsalea, le man malu lea. Ia. Ia ngā leila tua malanga le sunga ia LORING, FAIVAE, ia maua song ngō whuanga mau molo tatung taisiri.
Ya la nganga, wa ke aku le asol maliwa lo tato whaola, le sawa tu lau whainga wen. Na maliwa lo tato whaola ma tau la au matanga, ia mangalo kunga maule maue oe au mashawa noa. Toi tu lo tato whaola, ia tato wo ai le, ma lotu maua ta penga mai lo tato mtai. Man via sao mai o pa io ainga i wasa i fia i kapa i fia. Man via sawa to lau whainga wenga, su mai o lau sunga to ina, ianga leile tua i lo soifua tau tua i tono pai pai o po o pai pai ala. Sa saa wha wanga mai wha mangianga lea tua, pe io lea ngonge leo nta whanga lea den whai o en mau na whai tau. Maua lo soifua man via i lo soifua tau tua, ai wha sisili lo wanganga, a wale atua man fingalo. O tofi ai o e tono lea fia, nga wha pe fwoi le, sao atua, o la tau lango lango ina sau mina nei taia ia a ia ola le tamalo le tau tala atu ono Iesu whaktai mo le amnoa maulunga sau fua mai ia manuia. Te tula i le ava, mai whaala rosele, tono o man pa ia o le atua, i le nei tai au. Le sua tai tai o sauringa, pa pia fue le au whangaruenga tofi. O pa ia wha malo, pa ia wha le ka le sia, ia mai se pa ia o le awhianga nei aua nei, nunu atu. E rea au tala ina e le lapatia pa isi whamtalanga, tau pa ia ma tau madu. Ai, tatono e ala tulai, ina ia paise mori mau, tu sa ai mo le soifunga lue, a LORING i tono al mato matanga ruenga. I mea o siri ngia ro nei tangata, wa ulea o lo o whafoea mato matanga ruenga i le nei vai tau. A le mea moni lava ia, o ma vaa se lua ma ngate reo LORING, vai vai. E le siri ngia le tō mai ma le, wane i loa o LORING i mea tau mato matanga ruenga. O mea moni foi a ia e le a sisi e pito siringa te le sana tō mai mo sana ata mai i mea le patusi anu nei o le Poleti Barstow Public Library. O LORING asa o ngata mua ia ngā whafoea mai le e tālanga o le patusi. Ina o tūlai mai o e taitai mato matanga ruenga, sa o lango a lava i le tō mai lea o LORING, ma sa whaasoa mai lava LORING i longa tō mai malanga i loa i tonu o matanga ruenga. O LORING o stangata i tonu matonga ruenga o stangata loto maulalo. O stangata e anga malu po iona wing. O stangata foi e tausua foi a tangata ne o LORING. Tonu mato ainga whainga ruenga. O LORING alfa moe al mato ngaruenga ia me se foi nei tangata pe a ona masi mato matanga ruenga pe faisa mato ko kalama. E se i o LORING ai paso ta e uma matou
Ma loring ai e tupatasia aia e mato kokalama. E le efe siringia ma le anga vaa o le anga luenga nei. Ma e tausi lava e loring mato vape luaina pa le ainga penga luenga. Ai tu atu mato hafutanga pa anga luenga. Loring e taua ia loring le mato papsotai pa le uso atangata. Oisi o matou sa fa uso ia loring. E oisi fo e matou sa fa anko e fai loring pe ta mama tua fo iei loring I tonu matou mutanga rwe. Au tuta tonu o matou uma lava. Au loring ale, ta tonu o loring il matou va fa uso o tangata o loring o tangata. Ia I matou uma o matou o mai a loring. Stangate fautua, stangate whalongo, stangate manao lava ia wa ai mai o ngā o sosoani mai ngai stangate o mga o mir sosoani. Tele te mea o loring adunga te mua usu atu mato au whainga ringa. E muri foi loring a rese mon mato fatus. Masani ana ma whaasoa I so se mata upu. So se mata upu I tau ngaluenga, so se mata upu I tau porkiki, so se mata upu I tonu o mato ainga. Ia ia temi ma FSSia e tele atemi ma te FSSia e ma manatu. Ai le tai whaalini winga matu I apa ni winga matanga ia loring I lau nei tangata. O loring wa ita o whapupu o ngatati. Ai le mo whainga tu e loring se mamata upu. Mo sisi aso pe a ele I ngofo leire le matalonga munmuti. E latu a loring e whai se matala ia ma baia ngai aso o le leia ma u. Mo winga I o loring o te le kai te o ngalo ia o le. Le lango sua mo le alofa fo I mato au whainga rwenga. Ia o te wai atu e salasala anta tō ai I la inga lori. Ai ma whasoa pei wo uloa o tō. Wo loa fo I loring ma tō ainga. Ta upu ma mea I tonu fo I ma tō ainga. Mai o te loa wo mauti noia ia te o tō ai tau I o toi whaleo atu. O loring. O leo lofo I o loring tanga ainga. O leo lofo I o loring e o tō. Karen, ma whasoa ma loring. O whaftahi o loring mo te o rua ma fōfōa tu sa ma tausinga. E uhi ana e ia ma ta upo a inga uma ai o loring e. E no tua alofa I hate o tō. Ia ai mai se fo lana whanau. E se I or whatua le o lor. AUVA'A loring ma manan whanau.
E vem whapea sisi e. O se tala taura whai a mea monia o loring. Aso uma. O aso uma e whapso tae loring malang whanau. Aso uma. E le tai tai misi se ko, le se tai, o sisi alan whanau po Lorraine, po Masanga, po Urban po ia. O le mita i o loring i rona inga. Ai me se rana whao po se ta alonga Urban, e aloa loring su en me whainga matamata ilang ta alonga po wheme lai whai ai. E la tua loring su se me tam whai matamata i wha unga lang whanau, po se meo lai e long whanau, e alu su en news po wheo lai ai. O winga i o loring. O winga whai nganga whaali mato au whai ngaluenga. E vili atua loring pa aloa loring o lo ungafa umus whala velave mato ainga po ua mai ia. Po ua mai o seki oi. Ngā umia says, you know, need some help, bro? Do you need... E ngā fwoi siu se isi mato au whai ngaluenga. O winga i o loring e re tai ngā lo ia mato. I mea wa umina wase mato whamtalanga ai. Loring, thank you, Lord. I love you, Lord. Mo hosonga fuanga maui malo lang. Ai se wha uman mato mori mau. Walau atu ile au whainga luenga a mato se o mai su mai se usu se mato pese re ma sani ana usu e loring i isi tai au. E wha umai mato mori mau. Ia malo whaalo al tele whaftai.
Um, Good morning, everyone. I'm the second eldest of LORING's kids, and I stand up here on behalf of me and my siblings. For the past month, I've struggled to put together the emotions that I've been feeling. I wish I could describe the pain that all of us are feeling, but I can't. My dad was such an amazing person. I don't even think there are enough words to describe what an amazing person my dad was. He was always so selfless, incredibly humble, and had such a big heart. I always wondered how a human being could be full of so much love and humility. My dad was our calm during the storm, our mediator when things got rocky, and our rock when things in our life weren't steady. Whenever any of us needed anything, my dad would drop everything he was doing and be there in whatever way that he could. There was never a time where my dad judged any of us for any of the mistakes that we made in the past, especially me. There have been a lot of dark times in my life that I can't imagine having gone through without my dad. I like to think that me and my dad shared a special bond, the kind that I also can't put into words. He always knew what to say. He always knew what to do. And he always knew how to cheer all of us up. It didn't matter what time of day or night it was. If any one of us messaged my dad, whether it was 1 in the morning, 2 in the morning, my dad would call us back right away, always so worried about what it is that would be going on in our lives. But not only did my dad love all of us, he also loved his grandkids. And I told my dad that I aspired to be half as good of a parent as he was. I feel that all of us have been struggling, trying to navigate life without him this past month. And it has been so hard. I think a lot of us have been trying to find things to distract ourselves, because if we stop and actually feel the emotions that we are feeling, it'll all come crumbling down. I remember the morning we got the call. It all happened so fast, and it hasn't been the same. Sometimes I wish I would have stayed on the phone a little longer with you and told you to fight. Sometimes I wish I would have told you, please, hang in there till we came home.
wishes this all wasn't true. But at the same time, a part of me is also glad you are no longer in pain. I wish you got to meet Tiarelani. You would have loved her so much the way you loved Puka and Relo. How blessed am I that I get to share what an amazing person you were with them as they grow up and learn about how great of a person their papa was. Anytime my phone rings or I get a notification, I stare at it for a while, wishing it was you calling. Calling to tell me about your day, or you calling to ask about mine. I would give anything to have you here again, Dad. I wish I could have been there for you when you needed me, the way you've always been there for all of us. No longer will we get to see your smile or feel your hugs, but we will do all that we can to make you proud and to finish what we talked about. To end off my eulogy, I'd like to read a letter that I wrote for my dad. Dear Dad, I miss you. I miss hearing your laugh and seeing your smile. I miss you calling me to tell me about the news going on back home or anywhere in the world. I miss trying to surprise you on Father's Day and your birthday. I miss crying to you, even though you've called me a crybaby. I miss you being on the phone so that I wouldn't fall asleep on the road. I miss you being my rock. You were always there to hug me and tell me that it'll all be all right. And I wish you could be here right now and do that for me. If I knew that would have been our last phone call, I would have said so much more. A part of me keeps hoping that you'll call my phone and tell me that this was all a bad joke. And a part of me still refuses to accept that this is our new reality. I'm trying not to be mad at the world for taking you away from us. I won't say goodbye only because my dad always said goodbyes meant you wouldn't talk again. And instead we'd say, I'll talk to you later. So Dad, we love you and we'll talk to you later.
I didn't have anything prepared really. It's last minute, but I just want to say that my dad was humble, kind, and he smiled a lot. That's probably the biggest thing we're going to remember. Maybe his corny jokes that we would probably laugh at. But I just wanted to share the most recent thing that happened to me. It's before I flew here. Last minute, the night before we flew here, I had a dream. And my dad, me and my dad were at a party. And he had the biggest smile on his face. And all I could do was just run to him and give him a big hug. And I knew then he was just telling me that he was happy that I was finally going to get married and that he was sorry that he couldn't make it. We may not see him every day like we used to, even through video chat, but I know we'll carry him in our hearts. God is good. All the time. Yeah, atalo patu paia mai maru tato ke neso. Yeah, atalo mana. No, pai langu pai o le aso e mese fo ile tato patu singa neso man maru le tua ai pa taile tunga taita e moya mano e tole toi limon. Le au fia fasina mo mapupu. Wan maftanga maluso ya mo o ngo Jeffrey wawe o le wi el mato ainga e to fama ko ya o le uso e sa lilo ma ko va me mai long ken ai sa ma fa wa le ko so sangi makianga sa fenga ya e wila ya ele o fin ngalo le tato pula ale ko le ka ko uma ya tangata le ele se tangata ta woloi tono matoai ai le wa mol ma wina e mato a mesel fana to wa lofa male afio mai non to sa winga le ni yaso le va to le nga fa ya to uma lava me se lo fenga luengo ai ngai tu tele mai tu taulang ya o tanga paftai ya o to ilona lofa ya to uma arma maftanga marka ko kam kai ua ya so que lo que mia auxilia se me ya so ya le tua sambo ya i ua ai se so le hace me eu a foi singa kupe se va kausika le kila ya so e musu le ya se me ya e ona na ngai na ya pa ya no suya le olanga ya pa tai le tu le wa a mau ya tu mama atina e masai le ai ele fo mo wel man huya mo mai fo ai al maftanga na ma le usu le pa tai fo i pa nau pa tai to a lofa to tama a me se ni so ai na me se to fina la to ma fu tai ni yo wa yo tengo fo yo Las Vegas la ra ko wa ye fe ngai mai a so ma tie ma ya fa ma tu lo mo mau le pese a fa fina ngalo ta to ko pese wa le va fo nga le ko pese se uso mai pese le o pese le ma sa nya no so ma to tina ma tu ma to ai ngo si pun a no va la ule tu se sul fana
Ona umana tuaina leo pesele masangi usu. Kaya uma pe amaku kala kaya. Pale vave ngala lunga kaya we. Kale ulu ali lum. Ko pe ale. Al peselo se la sulima fa mole lava to do pese. Ya. Aso so le vasa o leo lane. Aua faia ina ilefa vai vai. Apa fau imea manuya. Te ofotele ai mafa feta. Te ofope pe afaitawa. Me ataitasi waiafa fai mo. Mea uafaya e Yesu mo. E te ofotele ai mafa feta. Asi oi mea tingai. Mesele malo lau fia lau penga luenga mese inga tele matu taulangi mole no fasina mon mapupu ne yasu ya pikau ya dia lo wang se kali ko mun kama ka dia lo ba fale kuya mo so mo fanga mau lak ya pháp chạy la vào là phía Kaya manuia. Ya. O te tu atu mai whalo alava. Tau tala po I ma le whaite tia mali e. Awao le ona le neisili ona pa ia. E a fio whaalilo lilo aile a ngango le tua soifua. Ona o manatu ailea. Manatu ailea I lau loto. I upu e whai I le manua tele. Asi I le 5 whatulou. Asi I le vai whatulou. Ai le ngangana fo'i I se upu whatulou. Tulou lava. O pa ia le awhioanga nei, ma le malu nei wa o mana
na saunoai se tasi na mua atu I lo nei tangata. Ai tā alofa, lele ua punitia le whaalongo. Ina ua le langona le leo o le lupe sa olo, matangi olo. Awa pā mai le alanga o le patisisina le ngalu a au mamao. Ua tilo fia fo I le mate o le mga alafu o le fata whaitaulanga. O pongi sāma vai lua le ie lino o le malumalu. Whaalongo I nai pe senga o angelu whapea mai. Le au auna le ie. Mai whamaoni. Sergeant FAIVAE, LORING Tala, I nā ulu whale maia le fia o loa li. O lo ingoa o I ngā ko Maria Tongia. Lo o waaia nei le mato ofisa Betuleni loto I whale. Whai lo whatauwaa e moli atu ai, alo whaanga, ma le wha maisenga, le awhionga le Kovansili, li tō whai a pulali I Nikola Pula, whapea fo I le awhionga le Lieutenant Kovana, le awhionga I Apulu, ai Junior, I whanau ma inga loto whaavau. O le ala tūlai, ona o le whale, leo ina o se tala oto, se tala anga o le soifua ngā lue o le neita maa po tuangane, le vainga au ale malo le United States, Amerika. O le ala au wha li liuina I le wha Peretania. Ladies and gentlemen, families, friends, honored guests, today we gather with sorrowful hearts and solemn pride to honor the life, service of veteran who answered the call of duty with unwavering devotion, Air Force veteran, Sergeant FAIVAE, LORING Tala. Sergeant FAIVAE LORING faithfully and honorably served in the United States Air Force for 9 years and 10 months. Born on October 14, 1961, Staff Sergeant FAIVAE LORING entered active duty on September 16, 1982. O leo ke kilo aku le polo kalama, o le whapenga serve ia LORING I le Air Force Reserve. I didn't have that information on his DD 214, but it was good to know. From the beginning of this military service, he carried out a determined spirit as a security specialist. For those who don't understand the security specialist, ole leo leo, he was like a cop in the military, a cop. One of the most demanding and vital combat field positions. Over the course of the service, he became seasoned and highly skilled non-commissioned officer airman, leading with strength, steadfast commitment. Am I right, airman back there? Thank you. Throughout his service, Staff Sergeant FAIVAE completed multiple professional military education courses and training, including Security Specialist course, 240 hours, Air Force Ground Defense course, 203 hours, Supervisor Safety Training, STP, PACE, and Installation Security System course, 76 hours. His awards and ribbons that he earned during his service: Air Force Outstanding Unit Award with Oak Leaf Cluster, Air Force Organizational Excellency Award, Air Force Good Conduct Medal with 2 Oak Leaf Cluster, National Service Medal, Air Force Overseas Long Tour Ribbon, Air Force Longevity Service Award, ribbon with 1 leaf cluster, non-commissioned officer professional, military education graduate ribbon, and Air Force training ribbon. These honors stand a painful testament to his professionalism, discipline, and distinguished
service in both military training and combat environment. Staff Sergeant FAIVAE served honorably on active duty until July 15, 1992. Having upheld the highest standard of military service throughout his life, his legacy is one of the quiet strength, resilience, and selfless duty. As an airman leader, mentor, he leaves behind a standard of excellency for future generations to follow, like we see two of his kids joining the military. Thank you for your service. His contribution to the United States Air Force, the nation, and American Samoa will never, never, never be forgotten. Freedom is not free. To his children and family, he was more than an airman. He was a father, a brother, and a beloved one. To his airmen, comrades, and all military comrades, he was a leader, brother in arms. And to his nation and the people of American Samoa, he was a guardian of liberty. Today, we honor not only his service, but the life he lived, one marked by sacrifice, commitment, and honor. As we reflect on his life, we do not say goodbye. We render honors. We give thanks, and we remember. Rest easy, airman. Your mission is complete. At this time, with all due respect, I would like to invite service members and veterans present to stand and render our final salute to our fallen airman, Sergeant FAIVAE LORING Tala. Please stand. Present arms. Order arms. Be seated and thank you. Whanau, ainga, wo mai masani. Ia. O le talaangan na Staff Sergeant FAIVAE LORING Tala wa prepare lo nei tangata mal officer pa pia po ile malul ole whainga malo. Ang alelei le alii ia o tol whanau mal mamalu ainga lo te whaavau. Ia maua lo tele mal fia. Awai leo so tato nuu moni le nei. Au le langi lunga no foanga wa saunia le atua. Lo tau sino ai le au whaatua. Whamoe pia i le alii. Le na te liua le ato le oti. E avea matai au ole. Ia mania tele to sauninga Staff Sergeant FAIVAE LORING Tala. Soifua ono Yesu. Lai aku mali, aku ni kaya, aku mula gua, aku dua pule, mal koi ada kuat, dua koi ni, sumai tu ina, aku koi awak kasih ni kaya, aku dua koi ni,
ia marulafia kuku moe ai ngā umo whainga a whangapokoko mai ngai kai a o wale sa ngingo le usu. Ia, kulai o ngā te mori mau. O au e lisi mori mau. Ai, la kam whai aku kuwhingi. Te mā mori mau o a hoi mafkanga ma le usu. I ngai o langa sa mako o lai. Malo lavar soifua. Ya, le nao batan no atu tuangani. Ai, o le alofa le atua matautia. Aftai au tole. Au ai mai foi. Le asu taua. Moi tato uma. Ai, o te whatulo atu se i. Whai pesi na mori maui e ngana pertania o nolo o a fia ai nisi o wo foi o LORING sa wha penana lato mafuta i tonu ngā ruenga ma le nei o langa. On October 14, 1961, her brother, LORING Tala FAIVAE, was born in the United States Hospital, LORING Air Force Base, in the state of Maine. He was named after that hospital. Mamaul menga. Malangai tu inu malamatua mawai nei tama. LORING is the eldest of our parents' 5 kids. My brother LORING, known affectionately by our family as Big L, was a humble giant. Though his brilliant mind could have taken him anywhere, he chose the beauty of a simple life. His journey of service began with a decade in the United States Air Force from 1982 to 1992, followed by a return home to pursue his education. After earning his degree from ASCC in 1994 and 1998, also his MLS degree in 2018, he dedicated himself to the community. First as a teacher at Pangapango Elementary, and then as a cornerstone employed by the Feletti Barstow Public Library from its opening in 2000 until his passing. In 2012, LORING returned to our family home here in Oa. There was never a question about his welcome. I simply wanted him to know he always had a place where he was truly loved and honestly loved. As the years passed, while staying home with us, his health began to decline. And my brother Fofua and I stepped in to support him. Whether it was rushing to the hospital after a call from the library or rotating shifts at his hospital bedside, we wanted LORING to feel our constant presence and care. Even as his strength faded, LORING remained devoted to his work.
when I mentioned retirement, he'd give a vague answer. I think because the library was truly his second home. He found joy in helping others, and his drive to provide for his 6 children kept him going. He was ready to retire because he wasn't ready to retire, because in his heart, his work wasn't finished. I feel like Loring's stay at the hospital in November of last year was one of the longest times he was admitted, and that took a toll on him. He was stubborn, and he would rather be home to recover instead of staying at the hospital. I was in the States visiting my kids while my brother, FAIVAE, took over caring for Loring, where I was caring for Loring during that time. I would get daily FaceTime calls from Loring, checking to see where I was and when I would be back home, and that he wanted to be discharged from the hospital and go home. His condition improved, and he was finally discharged on the 2nd week of December. However, when he was admitted again this year, FAIVAE and I, along with family, were not ready for the reality that this would be the last time we were going to see him. Loring always made jokes. His life was filled with joy and music. He also had a beautiful, beautiful voice. Never did I see my brother get mad or angry at anyone. Only maybe to see the love no fear. The mafia fear. Fire more Loring. Tosia ina oya. On March 30th, last month, 2026, Loring left for work. It was a normal day to see him get ready and drive the office vehicle as usual to work on a Monday morning. Samanava oyerta litemi masani lite olfa. We had dinner, and then he would watch his TV shows all night. On that night, the morning of Tuesday, he messaged me, but I was late to respond. And then he messaged my daughter. He in his room, us in ours. All I said, Loring, oh te pole, aye te talo, I gave him Tylenol. I waited with him for any change. As we were waiting, Loring and I told him, Mahawit fan mai, kao yano abi oi. But he wanted the ambulance to come. So we waited. And while we were waiting, Loring said he was sorry. I turned and I said, what did you say? I'm like, I'm sorry for always getting sick. Now to see the fear too, like nasa a penano or so for Loring nata how Lesolulu. But funny thing about it was, he is a jokester, and it was April Fool's, but it wasn't funny. Yeah, I was so low, yeah. But
toela manatu lea fia watu. Ino wa pai malanga tua ngane matua. Sa usa ili tonu ana just to siga tonu ala na potu. Sa whapea na iei se api sa tia ai lunga lau sa iei uia. O pese journal. Al mea Madi e fuele journal sa o tawai. E lua aso na tusia e le wha mau I tono journal. There was only 2 written days of the journal he made while he was in the hospital in December of last year. Le la pasoat. He wrote on December 2nd, 2025, and this is what was in his journal. Have nothing else to do besides stare out my window. So I thought I would write. Just write. I knew for quite some time I wasn't right. Probably as far back as July or August. But as typical, I played it off as if everything was all right. Although I tried, there were family and friends asking if I was feeling all right. And of course, I would respond with definitely. But we all knew I wasn't. I had hoped that I would get over it and back to normal, or my normal. Unfortunately, I prolonged it until it came crashing down on a Saturday after Suva's funeral. At first, I thought it was the flu, but it ended up with me being admitted to ICU and being intubated. That was hard on me, but mostly my family, who had to see me there lying with a tube down my throat, helping to breathe. On December 3rd, the next day, he wrote again. I remember that I was lying there. I felt so helpless. A tube down my throat, unable to communicate with my family. It was an empty and lonely feeling. I asked myself, where was my God? He was always there. I just didn't reach out to my Lord. But thankfully, my family and friends did. They reminded me that to keep the faith and trust in God, and He will help me through this. And He has. Thank you, God. As I lay there looking at my brother, thinking of my sister, who was in Cali, and my brother in Vegas, I wanted to thank them for all they had done, because I realized that I took them for granted. It was then I spoke to each one, thanking them for how I felt, because I never knew if I would have the opportunity again. I guess my whole point is to tell our loved ones how much we are grateful and appreciate the love they give us. In his last sentence, he writes, "Thank you, God, for this opportunity to
to share my feelings with my sister and my brothers. Ona upuna. Ai whaingatā ia longona leo lo ia teimi nei. Ai whamalosi mai a lea tua. Teimi o I tā, whaingatā, wai mamawhtanga malaring. I treated him like one of my kids. Ao nei ni fiafi o kuaia kur whale umi ngā alu whai ngā ruenga e viri aia, laring, whiawe, lava ngā, saulur whale. Kali ari, kama, ia, oke, lelo la. E whakali a kuala ia. Maria langa loko sauloa. Isi a keime kai, e alu le. Keime o sa iri langa kusi iu. He spent days and nights at the library. But I was blessed to know that he was so truly loved by the library people, his co-workers. Ia o se o mori mauna mawhtanga ma se o tuangane. O te amalulu atu e whanau pia whakpea wai se sasi o mau o tuane tau sina tau tamau. But, you know, he did what he did. Yeah, Loring. Manuelo malang. Ai tele ai tamato e ina mo le avanoa, su ina mai. O alava se moli mau lumara o fia. O no Yesu. Amen. Ia hau te tūlai malo whaloalo. Ia e ale, pa ia ole. Malmal nei e mise le, au lunga le sauni mai. Sumai lo sunga toina, o malo wa. Pa ia fo ia ole, malu, pa o leola, o la lapu. Tulou. Nat fo ia pa ia le fianga le te o Yeise pamtala na tua lewa tau ama ile mauta le tua nei tai au fa tu lo watu yo tu la ya tu male fa lo alo ya e fa e fo ile fa tau ba e faima sui ole a inga ole tama ole eu so ya loi. Ia. Nei me ane ua siringia. Ia o lo ingoa o songi maltabai bisi hanken leo. O matou tupuanga o ia o ila loifi ma falsau ma le fale mawaer. E uso grandfather o ma ua maloin. Kilisi le grandfather loin, au misi le grandfather wa. Na tua leone mau yo ia, o lom tamau FAIVAE vili le lua, alu tina ia o nā tia le fine o Eulogy, ta whano mai leone. Ia pe ona iai le whailo inga ainga i se, tai au solo. Ia o i tūnga luan nā o toina o kilisi
Ia le tua'a o LORING. Pei foi ona sila nei le poloka lama. O tui loma o le ingoa matai na o tua'a o LORING. Tui loma o le fonga leo FAIVAE I powono. Ia e maliu ale tua'a o LORING ia o ia lava leo I fai ma fonga o le ainga I powono. Ia I le mea o lo fio ai FAIVAE na malu fale I loifi falsau ma le mabaet. O mātou tua'a, o mātou e tupunga mai lau hanke. O le palangi na sau mai o I Engelani, o Matthew. Ia na usula ia I le lomatua leone e suafa ia fatu malala. Ia e tasi ale hanke ni sa moa atoa, e le lua, tasi fo I palangi lea na malanga mai Engelani. E leo lan whanau, ia o le tamo William, Vili, ia o Vili lea na FAIVAE Vili le mua, ia toe soifua mai lona atali, o Vili le lua, FAIVAE fo I lona atali. FAIVAE Vili le lua, ia I lona atali leo kilisi, ia e whanaua kilisi tuiloma, tua'a o LORING. Lona winga, second cousin ma ua ma LORING ma. Ia o tangata mo lona whasino manga. Ia o tangata foi mo na ainga. Ia atonu e paua ia o nai hanke ni ia pe tau se mai le tuisa. Ia e mua sausi o tina. Ia se I o le meolo yeile ni one pai. Ia o le nuu au le leile I sa e o alao, le siri leo alao. Ia ele umi foi na yese o tina ia alao. Ia e se atu foi Karen ia I le pisami o le matono. Ia a soifua la matua. Ia pe iau I nei. Ia e fa e ngai mai ana I matua. Ia whenua I le mato ina o tuiloma. Ia o I leoni. Ia o mawai matua. Ia le alavolo matou tau ave pea leo sio singa o na o matou ainga. Ia ui lau fo I ua whailangi le turingasia. Ia mal whainga malanga atua a. Ia o upu ai masani ai le atunu. E whaabau ainga. A le iso ua ainga. E le ilopo fet sa wai. Ia e whaftai atu. O foa Jeffrey, Karen, ia. Tato lo tele. Pelo inga muli a ma le uso o leone I le. Ina ua walau le tua I matou anko Lu, Heather. Ia, o ila ia I le matou a inga I leone. E whai uma tangata I le hanke. Paua leo to ina le sui e ia lon whai o kirisi. Leo a peo na maua, ia leo foi ua soifua mea whanau o FAIVAE. Ia au isi uso o si osi, lea nga na usu mai a whanepu nisi ngā uso ko inga. Si osi o misi, whangalulu, ia ma e whai uma ia hanke. Ia mo lato tu whawhine to lua, e lua lo matua o anga I Samoa, Heather. Ia maanga palangi asalele. Ia o matou tino nāmal matou tupuanga. Ia I leone. Ia o tangata e pei au na o tau sila mai fo. Ia e lolo watino li o ia I whapea langa o le toto mai Engelani. Ato mai o le average au matou o le ono futu fitu. Pei lau no tau sila mai. Pau al me pai lori na faisi mea uri o tawai. Ia al tino ai tas. Ia wai e pei e whape nā ia fōlinga o le o si o matou a inga I leone. E pei e tuku rolo wā tangata. Ia e pei o na maua I le moli maua Karen. Mo meo Humble Giants. Ia e nao na rolo wā. Ia e oa I nalo I loto maulala. Ia LORING. Ia manuia lau malanga. Ia lo alofa mai tatou ainga sa iuli I tapua. Ia me se foi
tātou ainga I powono. Me ro fio aile, malu fali. Ia, whaamanoa le tua, so no fua mamau. Ia, nei le tua ile, mai lau sunga ile. Toina, ia, mano o wā. Ia, manuia foi le tua ile, pa ia male. Mawalunga o le saunina. Ia, manuia ia, to taimi o leusu. Ia, mātou malo loa tu ile alofa o le tua, whaftai. Whaitasi la ia o tātou loto mo tātou nganga, tātou o whaitasi luma o le tua e ana na tātou te talo. Sa whapopoa ni ao ni asoua, o aso whalau fo i le mwhailawa na mātou tu ua le tua. Wa o le lewa e te tala mai le langi lo mamalu, malo siri ese, o mātou wawa ia e le matautia ma le ofo fongia ma le siri ese o ngā ruenga mamana la wafio. Wolongo I, wolongo A, wolongo tino matang le leila ngono le nei tai au. Tai au manui o le tai au manino o le tai au te toa. Le tai au wa e toi whapopo yaso le soifua ma le olo o lau whanau te tupuai. Mātou lu whale I lo malu tāpuai le nei tai au fau. Ina ua malei fua mailo wa tunu. O tangata whātua lo mātou tamā. Ia ina mātou lu whale mai ono se tasi o uso. Tasi foi o tua ngane, tamā wa e wāra au iai le tua. Le ala le tua la mātou māwhitanga le nei tai au. O laua whiona e au maia le tangata. O laua whiona e whaia le tangata I lau whātu sa paia. O laua whio foi e te toi ave seina le tangata. Le ala leo lo mātou o mai le tua le nei tai au lo malu tāpuai. Se o mātou mōri mau, ma se o mātou whasoa, mo mātou tala noa. I lona soifua tautua, ma lona soifua au auna. A o maua lona malosi lo mātou tamā. Whaafitai le tua mātou lau loa sira whae le manuia I lau pule whaitau tasi le tua. Whaafitai lo alofa, e uilama I le whaingo o fia ia vaitaimi. Pei tai o mātou malama I lo fina ngalo. O le oti, e leo le mutaanga leo le tangata. Tua atu le oti. O lo ta oto ai le manuia wa umana e tapena mo e sa lātou whaia lo fina ngalo. Whaafitai tamā wa umana e whola la fua o le tangata. O uma foia na e tapena mea uma. Na ia ola le tangata ma malama I lo fina ngalo le tua. Mātou whalongolongo mana manino wa whalongo mana tutoa nei tai au. Au mōli mawina le soifua tautua ma le soifua au auno la o ono nei tama. Whaafitai tele le tua. Le ai se me tasi o lana tautua lo nāfu pau ma lo nāfu sisina. Lo nāfu malingi ma lo nāfu soloi o lilo e lau sila whanga le tua. Le anga wawa whianga pa ia whamai o mea mātou te lulu mātou te sere. O a mātou ngā luenga fo. E wha masino ina ai mātou ngā le langi lo mātou tama. Whaafitai lava le tua. Lava ina maua le whanau o ainga whanau noa le tua. Pei tai lele o manino a whianga pa ia wa e te tala lo fina ngalo. E manino ai mea umana mātou whanongolongo tama. Whaafitai tele le tua o manuia lo mātou neinu, manuia Samoa ma ona tangata uma. Manuia whanau o lo tutupuai o e sa malanga mai. Ono le nei whamoe moe lo mātou tama. Ra mātou whaafitai sili o Jesu Keriso lo mātou o li mo lo mātou whaolo. O lona soifua la malea na wha mai maurunga le sātauru. O lo wātali pele ai tō tas. Na e le manu lava iai le tua. Na e fua ina mai le lalorangi o lo finangalo. Ina ia la vea I matongi ola le tangata wanga sara lava lo mātou tama. Tu maula iai la ua fio le veinga. Nei maso malava e whaababau. Mātou puno nou nei tai ao lo mātou tama. O mātou wātu mo mātou loto wha maularu. Wha mangalo la mātou I fonga. O ani a leu, o ani se, o ani wha le tonu o lau o auna le tua. Mātou wala au mo mātou loto wha maulalo, wha mangalo lau o auna le tua. Wha mangalo I mātou uma, pe a whai o mātou le whai o lo finangalo o whai lava le loto le tangata le tua. O ani mea o mātou mōri maua le nei tai au. Lau a fio e te whaapafonga I mea uma le tua. Wha mangalo mai mātou le tua wa iai a vai vai ngore tangata. E iai sasi e iai se o le tangata.
ina ua agasala le ulua i tagata le ala lea na matou ua mai ai lava ma le agasala o matou faatoʻese i laloifa o le tapuʻi o le sa taulo iesu kelisi o le tamaʻi mamoe na auina mai le lagi e lē pilā e lē pona sina matāua o lona toto ona maligi i luga o le sa taulo sausau na ai la matou i foga lenei taeao le atua tali manaʻo lele ua umana e fofola lou finagalo o lauafio e malie ai o matou manaʻo i melelei matou tatalo ma matou valaau le atua ia e lofagia lau auauna se avanoa o lau auauna i le lagi lo matou tamā le lagi ua umana e tapena i ulu fale i ai latou o e sa latou faia o lou finagalo ma e sa alo lofa moni i lauafio o lo matou tamā o matou olo o le maau matou faatagitagi i lauafio alofa le atua tatala le lagi se avanoa mo lau auauna ai maise o i latou uma o e ua e valaau i ai le atua maise o matou tagata o loo soifua pea ma ola pea le atua ia lilingi mai le lagi au faamanuiaga iā i matou faamanuia lau auauna tamatou ina e maise le faletua o le matou tamā faamanuia lou nuu e maise o le matou ekalesia mo na faamoemoega faamanuia aiganua e maise o le fanau ma tinā lo matou tamā ia iai pea le mafanafana o lauafio lo matou tamā aua nei o matou faanoanoa i taimi faapenei le atua auā ua e silafia me uma i o matou loto ai matou te valaau o lauafio e mafanafana mo matou loto tele ai fia mai o lou agaga paia e toʻia i matou le atua te taimi o lenei aso molimoli atu lona tino lona ole o le sagatumau ia iai faamanuiaga lauafio ina iā mata e lauafio faiʻu e lauafio mea uma a o lou viiga e tumau a e lē aunoa o le matou tamā o le matou tatalo tamā e anoanoa ai manaʻoga lilo ua e silasila i ai o matou loto o le matou tatalo le atua tatala faitotoʻo o le lagi sasaʻa mai ou manuia iā i matou uma ia tumau laia i lauafio o lou viiga nei masou malava o le matou tatalo lea tamā seia lofa matalia mai ono iesu o matou valaau ma ole atu ai nei amene Tau whaalongolongo. E nisi o awhionga pa ia o lo tātou tua. E mawai se whiau whale anganga. Mo i tātou li nei tae au. Salamo se lau lua skul maretasi. O te whaitauina mai le whaiupu mo mua. Se ia whaangata mai le whaiupu e whaa. Whaafonga maia ia whionga pa ia o lo tātou atua. E whaasanga ai o mata i maunga e o mai ai lo sosani. O lo sosani mai le alilea o le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. E le tu ina mai e ia ia mapewa lo vai o lo leo leo e le tu moe la vaia. Pauta o leo ia Israelu e le tuli moe ia e le moe lava. Tusi mai le whengai ngā whau ma o le tusi whai tau fwoi leo le nei aso e tusa ma le whaasinonga a le tusi whai tau aso le kālesia. O maua mai le mātai o lonu tau po se fulu. O te toe whai tauina le whai upo e lua skul ma le walu. Se ia o atu le whai upo e lua e tol skul ma le tolu. Aua hoi tau te mātatau i e whasioti i le tino. Ai la tau te le mawhai o na whasioti i le anganga. Ai le lei ona o tau mātatau i le ua mawhai o na whasioti i a te ia i le anganga a toa ma le tino i kena. E le whaitau ria ea o na manuiti e lua i le senari. E le ai whai so la ua e pa ui le ele e au noa malo o tau tama. A o tau la urulava ua whaitau ria o maia. O lea
Aua tau te mātatau, e siri o tau I manuiti e tele. O le nei, ai se tau tau au luma o tangata. O au foi o te tau tau o ia I luma o lou tamā, o I le langi. Ai se whaafiti foi ia te au I luma o tangata. O te whaafiti foi o ia I luma o lou tamā o I le langi. Tau na ia whaamanuia mai le tua. E ale whai tau wino ana a whio paia. Ia tu mau pēr ia te ia o lona lava vi inga. Nei se ia o I le whaavavau lava. Tātou toi pe pese ma vivi I le tua o le vi inga e. Tasil se lau luas fung ma le lima. Se lau luas fung ma le lima le vi inga o le tua. Tātou te toi pe pese ma vivi ai.
La unga i suapa mamalu o le tua le tama, o le tua le alo, o le tua le nganga pai. Amen. O le tus pai tau o le nei aso, tia whaangaina, le amatanga o le whai koe lua sepulu ma le balu, e whai eile matua o le launga, e whai tau e whapea. Aua poi tau te mātitau i e whasioti le tino, ai la tau te le mawhaia o na whasioti le nganga. Ai le lei o na o tau mātitau i le u mawhai o na whano i a te ia le nganga a toa maritino. O le matua le o le launga o le nei aso. O le autu o lo iai mo le mawhauwhaunga pa le nganga ma whaitaunga o le aso o le nei. Aua tau te mātitau o te iante o tau. Do not be afraid, I am with you. E se le longa mālia o le te au o le aso o le nei. E whetau i le lei ma le wha moe moe o tātou whenga iai. O le whiau wha maa whana whana. O le whiau wha lai au. Ao se upu ti mai a le li e o le ngā rua. Na ia whetala iai lo na uso. Ina ua ia au wina tātou mo le ngā rua. Today's scripture reading continues from yesterday's reading. Matthew chapter 10 speaks of Jesus sending out his 70 disciples, sending them out in pairs, going before, preaching the gospel, healing the sick, caring for those in need. Jesus was well aware that the sending out is not an easy walk. There will be opposition, there will be difficulties, there will be rejection. So Jesus warned his disciples and he told them, do not be afraid. Do not be scared because I will be with you. Whaau le whaitongo, le aso le me le whaitongo ana naku. Le wina Yesu o na so e tō whitu fulu e o tei tō lua. Mua atu ia ai mawhawa ai e o i tā lai le tala le lei wha maloloma. Tutuli te moni, te so swani tangata mawhiti. Ai na tau e Yesu e lo nau so. E le whaingo fia la ngā luenga le. O lo iai wha whita auri o wha tali mai. O lo iai la tō o e te i le ngālu. Iai taka kai whasanga tau mai. O mai Yesu o te uwina atu o tōu whapei o mā moi le mā luko. Sila pia Yesu o le mā moi o lona whili lume le tasi o le luko. O le luko, o lana mea ai au pukusile o na mā nei o le tama imama. A le ata whatusa le nā Yesu o lo nauso. Whamatala ai le o atu le. E leo e sabari bali se lau lei. E leo e eva le lau pau malu. E leo e tāku pau. O leo ko ina o le soifua mo le tua. E iai o na pua ngā ma o na whaingita. A whai e iai se kerisiano e whape mai. O le whaima kerisiano na o le tawhao e le li tinga. O lo manatu e leo sao a tō tōle na. O mai Yesu ai se tia muli a te au. Whawhiti o ia te ia, ama o lona sa tauro, muli mai ia te. Ai se, whasaunga le mula na ola e mau ia te ia. Au le wha mau na ola mo au maritala le nei, maua ia. Ma nino au ngā le. O le ola e ane i le tua, ma le ola e ofo i le tua, e whai ma kerisiana, e whai ma tangata o le tua. E tātou lopu sāu le whita ia i ma whai ngata. Au le lei o Yesu. E le na wina o so le tule o whai me loto iai. Ai na o amare upu wha mawhana whana le mata. Aua tau te mātitau ia i a tau whasioti le tino. Aua la tau te le mawhai na whasioti le ngā.
Ia stile o nau tau maritau I le na te fasioti le ngā. Na te fasioti po I ki. O lo whaatau te talainga lea Iesu lon tama. O le tua na te fasioti le tino, na te fasioti le ngā. Ale te au lea e whaamanatu mai. Iesu I lona au so o mai e whaile ngā luenga. Ia houtou ona sa, ia houtou whaamaloloti. Whalongolongo male, to toai, mori mauole, o le uso ia lori. O le whato au, malamalama le tangata ingo ia lori. Karen ma au tua ngane malai, e le isa mori mau whale ngana, o lo tua ngane. Ina ua, longo atu le maniu ia te au, o le whawa ia. O le sua api o ngā luenga, o whio sua u ke le maua ia se mea e ta ua insu wafo lori. Ai no o atu Karen ma fo ba so le ma watu ko kala. O mata atu o no soi fu a to fa. Na soi fu e fa. O le tama Trump. O le te vai atu. O le ape se lau fix fu mari. Te mo le no mai Lorin sa mo. You know what's fu mal balon to sa tama fu. Fu a si tama. It's just a little segment to soi fu Lorin o te noi. Taino le lua pe skul male iwa no vai o sau tanga ta fai poni lot. Le leva na sa fai lori tu o e fai pes. Yo stanga tai e fie nga lua. Tanga tai to anga le lot. Tanga tai e le o se tanga tai to so. A e sila ti aran pa na te me tala no mai no fai. Ya ona nga loma tu lo le lori. Ya se o ina o bala au le tu ya te. A mori mau le nei tai. Pau le se pole se maliu. Wo fa longa I se pese, e le se pese fa sal mau sa. Ele o maliu a mai tanga tai fai la te pese mo nga al maliu le. Pa mai le upu ale. Ale sunga il pule il faltus. O le pese le ti lo le usi tai. Sau fa pe o le mo nga ko le la sa. Ai sau. E le o le pese se lau tau sku malba. Le winga lau ta. E tau le vai le tino lori de lo. Al tanga te lo tu na makota. Alu fa penga lo mai le pese o mai al pule. Ba le fa nga lo ngol fa tu se mal. E pese se lau tau sku ba. Pese na o tamale. Ma ne ye mo li mak la wa fa lo. Tanga te sa o fo no soi fua. E pui le sa o tonga le la. E ala ile. Ba nga awal mbala. Ya le tau le ne to sa le ngol vale. Se pau. O wa ai male loto luki mo moya I fana. Fanau. Yo to loto te. Yo to loto te. Mala ole pu e loto to mai ni fengo. Fa longo ide mo ni mau ole. Alon taita. Aso uma ele misi lo to talo nga ma lo to tama. Po sa mo ko fe lava to te ya. E tau te tala noa malo tau tama. A whai tau te whitangs, sala e nou tau whitangs. O le mawhitanga e mawhanawhan. O le mawhitanga e popo malo tau tama. O tau misia lo tau tama. Ai o ata no utitilo pokalanga. O ke topa spufa a whai se la won sputas. Ala no wat. Toru masina o te matua e alau. O awa I ulai le supiki. Si von tas ya to nelo ono lima ya yurai te sangal ne a to le ono lima lo ya to e tu pulanga la ma o malon ora me o vai o matua te le lo te au le ya a ole tala le Karen o vai la tu Karen o fal mai wana mai mali mai u te fal mai va tu le la lo fal skai diu le pa sanga mal popi fa yeli sa dinga mato ma fa ke yo Karen. Na oso ai va portar o Karen martabal malitang tang dulu mila fa pe o ta mila mai tua. Ai mal ma to lo tura ma. O fe o to a mai lo na lo. Karen na yo tu ngani o to fa na mai. Ta to lo te. Ta to lo te. O fia ye mon baule. O mon maule ta fitale. Kamala na mon mau. O no fia ka ni se le ska ko mo ngi. Se mana ia. O mori maue, e le whaatami, ai tau sao me ari mea, le tala le leile na.
O tātou te tānis. O tātou te whanono. Lea ngai no si tātou moni le nei. O le lalolangi o le no fuanga na au mai tātou e le tua e ta pena ai lo tau soi. Fua mara tātou. Molo tātou o le tātou ai. O le soi fua lor. Maona mori ma. E sel mana. Lau whalango longo whawhaitea. O lona o langa e loto maulanga. E leo se tangata e siso. A o le tangata e whamauni. A longo i tala o lona mori mau. A le whainga rito te ale sau whana. E pese i o lona methi e fia leo o lona ngā luenga. Ma tō mai ana pō malisi nai na o mai loto ni tanga luenga. Pa mai tala tina o alu LORING. Ka moe moe whaila o computer. Ia o lona tō mai hita. Tai ata mai le te konolosi. Le amisia fo. Hal tātou whāpitai le tu. Tātou te leo mai vivi LORING. Tātou mai ane le tuare vinga. Ona o le tama le. Ona o lana mea alofa le. O ai e le tua i tono le aini. I ona uso mauna tua whāpinga. Ona mātua o e ua mua atu. Ai meise o siana whānau. Tātou o poto mai. E au leo le tala le le. O a whainga tā le soifua e te pitaia. Mai le te au mō tātou. O tātou te mātita. O lo ia tātou le. Whanau whanono. Karen, mau tua ngane, ma le whaio lau tō ainga. Tātou o poto mai. Lau sunga le ripule. Ma le ainga o le ngā luenga lau. Tātou lotu te. A whai isa i eisa o ngalu. Tamale i lau tō ngalu. Ri ele ku. A whaisa i eisa o ngā le atali o le nei nu. A walau tō ngā luenga, sa au tō pale whenga ia. Ia avere nai whai ma mi inga o le tātou mita. A le te talo i le tua tāti mala le malanga lo. Tāti mala le malanga leuso, le au auna le tamā, o le tua ngane. Ia whaamanu ia le tua i le nei aso ma le whaamoe mo. Ina ua tātou whanau mai le lalola. Na tātou o mai mali ipo le tō sāo le tu. Tātou o tangata le malai. Mai paulo le kale se roma awana o whanau mai le lalolangi ma le angasanga. Tātou o mai mali ipo le tō sāo. We were destined for death. Pei tai o Yesu Kirisu. Mai Yesu lunga le tātou o rota mai ave ese le nei ipu ia tea. Ai awa le whaia loto a lotina. Nei po le tō sā. La ino e Yesu lunga le tātou. Mo whaama mai na i tātou. Ma ave ese ai e Yesu le tō sā o le tua na wha ia tātou whanoa. O ino e Yesu le ipo le tō sā o le tua. Ai tafe mai ai. Le ola fau. Le ola e le uma. Ua whai le mo oe. Ua whai le mo a. Ua whai le mo tātou. Ia o le nei saunu. Ia o ainga. Ia o le whanau. Ia o louto ainga. Sao manurua ma le naiti. Sa tulai sui mai naiti o whakai. Fale ma le nai tu tele o louto ai. Tātou loto te. Tātou loto te tele ma tātou wha moe moi i le tua. Yesu na ia wheta ai lo na so ma tātou aua le mata tau o tau loto. Ia o tau whatua tua i le tua. Ma ia o tau tua i ate. Tele mea no nofo ai o tau le maota o loto ma. Ana le ai. O walu e sauli se mea no nofo ai uko. Ina male nei na ia wheta lai mai. O au nei o le toi tū male ora. O le whātua tua ia te ia. E ui noti. Ai ora lava ia e whaavava. O le maliwa ke riso. Malona tau tū manu malo i le oti mali tūga ma. Ua tafe mai ai. Le ola fau e le uma. Le puna tafe o le ola ma wha manu ianga wha le ngā. Tātou te manu ia ai. Tātou wola i tea e whaamama. O le maliwa ke riso malo le toi tū manu malo.
Le fai mai ai paulo le kale sia I korilito leo tie o fea o iai lo tu. Le tunga maue o fea o iai lo manu manu. Ua whato I lalo ke ma losi o leo ki mani tunga ma. Ma ua so I fua manu malo ke nisu. Tātou ke ola I fea e whaababa. Au leo le tana le leimo I tātou le nei tae o le maliu o ke nisu. Te tafi e se ai le whaanoa noa le loto whaabau vau. Ina ua la fuia anta o tau le. O le tae au, le oli o le tae au, le manu malo. Ina ua malele mai le si ufonga mai di tolu o le tunga mau e leo I nei o ia. A ua toi tu mai o ia. Io ainga, tātou lotu te. Tātou lotu te tele, tali tonu ma pātua tua I leti. Na tele tu la fo ina tātou. Pe o nei e fitalai lo na uso, au o le mātita ue whaina ngā ruen, o ke ia te uso. O le fo I le na fitalai ngā mole a inga ma tātou uma ua poto mai. Au a tātou te mātita u leoti. A wai iai tea, Iesu toi tu ma tātou. Ia whamanuia mai le tua I le nei asu. Manuia sauninga whai o le uso, o le tua ngane, ia o le au nā le tu. Ia whamanuia mai le tua mo I tātou umai le nei asu. Mo moli le nganga whaaskai, I moli mau o le nei aso. Sa autou moli mau, ma tala le soi fua o le uso. O lana au au. Po I le tua le inga I lona soi fua. Ma le whaonga ina o na mea lofu. Ina ia manuia tangata. Ia manuia ai. Ai maise o siana whanau. O le nuu ma le kalesi. Ka mai le tātou matua. Au a fo I tau te mātita u I e fasioti le tino. La tau te le mawhai o na fasioti le ngā. Ai le leo nau tau mātita. I le o mawhai o na whano I a te ia le ngā. A toa ma le tino. Amen. Vi inga o le tua, lua se lau, lua se fulu ma le whā. Tātou di toi pese ma vivi I ai. Le māsalo salo I e tia I ai. O loa li ua lata mai. Le fōlaunga nei e tau tai e Iesu. E ola ai le waa, ma saonga le mu. Lua se lau, lua se fulu ma le whā le vi inga o le tua. O le ata o toi di pese ma vivi I ai.
Yeah, God is good. O tula ia tu le nei tula le fiafi i le awa ma le whaaloalo tula ia tu fo i le loto whaawau ma le loto maling ia e me ai lo whaatau waa e msui o aina ngalua ia e momoli atu aisa ma tō whawhitai i lau sunga i le taitai o le sauninga i lau sunga i le tamā ia ai le ngata i leo lau sunga le toe ina o le ngaluenga le tā ngaluenga nei ia ua. Watu le whaftai, tu sai ma le lau tā penanga, whapea ia o uso a soa tau le nei tai au, ia leo whaafonga le pa ia o ainga na lua, le ngata i leo le au. O wō mai masani o paanga fo ia le sunga i le li ia LORING Tala FAIVAE. I au ti ma inga ma au wha mai sema, ia, wa vele ma wha malo si au, wha pe fo'en ma tafi e se wawe atuai le au pou sa wha pena i lunga i le whanau, ia le ngata i leo a inga, ia, ma le wha potonga o tātou wha tasi ia le nei tae au. Le fo'i e mai ta watu ia o lo tātou wha tasi ma le fionga le whaipule ia whai me lei, ia le ngata fo'i leo le fionga le whaipule ia teni, mai i toke lau, la te mai, ia o le sunga i le teli ia le whaatonu o le library, whapea le au whainga ruema, ia o le fionga ia ngafo, ma le vaenga au o le malo, ia o nisi o le o mau atu, ia whaatulu watu o tau paia mo tau malu, le fionga ia tawai, ma le fionga ia pua auri. Ia le nei tamba o malu ma mau o lungai le aso, o le iso nei ia laui. Lo tau tala au mai mo tātou mori mawina le o tau sao ninga. Le ae lo watuai o tau pa ia mo tau sa. Ia watu foi ma le au le wha tā lofa. Ona wha pelo sa mātou wha matalama. Tu ua le tātou sao ninga nei le tai au. Ia wha peona mori atu le sao le sunga ia LORING Tala FAIVAE. I o le lawa o mawhala i sao manulua. Ia wā nisi o tātou sa ia tātou ainga wafo i le mālua le tai au. E la whapeona i o le lao mawhala. Ia oai lava i le paau e le maau atu i lea i o le whaitu i le sao manulua. Ia le whua tā penga a inga ngalua le mālua le tai au. I lunga le whapaulonga le whalsa. Ia ua le ponga tau mafo e le ngā whatia. Ia po e fo e tua nia i ngā ruenga. Ia o se mātou whamatalanga le whaftai lau sunga le tai mo le vanua, ia, madue tele tau sa mninga o te maa i alawi, tau. Ngalu tu ia te lenga whaloalo pa i o ainga, o le an tātou whape i ona whai, wala watu ma le ngā whaloalo se i o tātou tūtula, ia, mo le whai uina o le sauninga. O le tatalo whamanuia, o atu ia o tau ma le manuia, ma le file mu, ma le lofa siri ese o le atua le tama. I le manuia, le lofa tunoa, le lofa muti vale o Yesu Keriso o le ali faola, ma futa pea i tanto uma, ma le mana o lona lava nganga pai. Ia i lunga o ainga whanoa noa, e maise o si whanau, i lunga o le neinu, i lunga o Samoa, le lalolangi ma le au whatua tua I le nei tae au ma so uma e whaavavau lama. Amen.
Come. Yeah, I'll take that one right there. Come grab this one. It's the same one. Here, watch out.